Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hada ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Belia Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih dalam kitab Safinatun Najah. Terakhir kalau ini terkait syaratnya takbiratul ihram sudah selesai. Sekarang syaratnya Fatihah. Faslun utawi dipun fasal suci syurutul Fatihati utawi piro-piro syarate maca Fatihah. Fatihah niku rukunnya salat. Tanpa Fatihah salat tidak sah. Atau membaca Fatihah tapi bacaan Fatihahnya itu dinyatakan tidak sah. Maca Fatihah diwaca tapi bacaan Fatihahnya itu dinyatakan tidak sah, berarti yo dianggap boten maca karena dinyatakan nopo tidak sah. Lah, kapan maca Fatihah niku dinyatakan tidak sah? Yaitu ketika tidak memenuhi syarat-syarat membaca Fatihah. Niku urutannya ngoten. Kenapa disebutkan terkait syarat-syarat membaca Fatihah? Sebab ada orang membaca Fatihah tapi dinyatakan tidak sah karena tidak memenuhi syarat-syaratnya. Nopo mawon itu kan enten kriterianya. Kalau kriteria itu tidak terpenuhi, ya tidak dianggap. Nah ini ada 10 syarat Fatihah. Syurutul Fatihati asyaratun iku ana 10. Yang pertama at-tartibu tertib. Fatihah diwaca tapi mencolot-mencolot. Bismillahirrahmanirrahim. Moro-moro maliki yaumiddin. Nah, kaya ngoten niku. Walaupun nanti balik-balik alhamdulillahirabbil alamin. Dan urut yang seperti itu tidak sah Fatihahnya. Kalau Fatihahnya itu tidak sah, berarti boten dianggap
maca Fatihah. Kalau tidak dianggap membaca Fatihah berarti di Fatihah napa salate melok boten sah. Meninggalkan salah satu rukunnya salat yaitu Fatihah. Lho memang maca kok tapi tidak memenuhi syarat tertib. Harus urut ayat pertama, ayat kedua sampai ayat yang ketujuh. Wah, penting kami diwaca kabeh. Wonten tertib itu bagian penting membaca Fatihah. Tidak dianggap sah tanpa tertib urut membaca Fatihah itu. Yang kedua wal muwalatu lan muwalah nuli-nuli berkesinambungan tanpa jeda, membacanya itu tanpa jeda, pemisah yang dianggap memutus bacaan Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Moro-moro meneng suwe. Sampai sing ngrungokno niku, lha iku mang maca kowe diterusno kok enggak Fatihah. Niku jenenge boten mualah. Walaupun kemudian ayat berikutnya dibaca Alhamdulillahirabbil alamin, tapi jedanya itu yang menyebabkan tidak mualah, tidak berkesinambungan, ada jeda yang memisah. Kalau berhentinya itu wajar sekedar mengambil nafas, meskipun kadar mengambil nafas itu orang berbeda-beda. Ada yang mengambil nafasnya niku set wis cukup, enten sing sedotane wonten niku ndak masalah. Pola ini jange maca panjang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku nek gak maca nek boten mengambil nafas yang panjang niku kan boten iso tanpa putus. Akhirnya kan putus. Ghairil maghdubi 'alaihim apa? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Walaupun boten napa-napa ya. Boten napa-napa berhenti di situ boten napa-napa. Meskipun cara bacaan tajwid tidak sempurna, tapi tidak sampai membatalkan Fatihah. Bahkan tidak merusak makna juga. Boten pedhot di tengah-tengah niku wis koma cara bacaan wonten koma. Tidak di tengah jalan, tapi sudah pada koma yang pas. Cara mandeg wonten pas. Cuma sing sempurna ya titik menuju titik. Tapi doktrine sebagian yang terutama sing ahli qiraah, ahli tajwid niku sering gak oleh mandeg ndukun. Gak oleh niku hukume napa? Gak oleh sing sampai batal Fatihah, gak oleh sing sifate gak sempurna, napa gak oleh sing dosa walaupun gak batalno salat. Yang jelas tidak membatalkan salat dan tidak berdosa. Koma ten mriku niku beda kali jenengan komae ten fawailul lil musallin. Komae ten mriku maknane boleh rusak. Celaka orang yang sholat. Wong sholat kok cilaka. Kudune diterusno. Fawailul lil musallin alladzina ten pun mandeg ten mriku. Umpama gak kuat nafas niku nggih ten alladzina, mari wonten diulang alladzina hum an sholatihim sahun. Nah, tapi wonten niku nek gak ngerti maknane kan nggih boten semerap. Sehingga niku dianggap udzur. Wong gak ngerti yo. Pun niku yang kedua mualah, berkesinambungan di dalam membaca 7 ayat dari surat Al-Fatihah.
Jangan berhenti lama yang itu dianggap memisah. Yang ketiga, wa mura'atu hurufiha, lan ngerekso jogo piro-piro hurufe Fatihah. Maksudnya jogo dan mriki niku membacanya dengan benar, tidak sampai menghilangkan satu huruf pun dari surat Al-Fatihah. Jadi menjaga niku dua, membaca dengan benar, atau dan tidak sampai menghilangkan satu huruf pun dari surat Al-Fatihah. Kecuali sing saged diwaca wasol. Misalnya jenengan nek mandeg Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah itu kan hamzah wasol. Cara nek jenengan maca gandeng Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Niku ale ilang. Rahimil hamdu utawa alaminar alamina, langsung alaminar rahmanir-rahim. Niku tidak dianggap membuang sebab hamzanya wasol. Wasol niku nek dibaca sambung, hamzah itu tidak dibaca. Tapi kalau berhenti pada sebelum hamzah wasol tersebut, maka hamzah itu dibaca. Boleh dibaca alhamdulillah. Sami kali Allah. Ain niku hamzah wasol, mulane bismillah niku macane nggih bismillah, mboten bismi Allah. Nggih, mboten bismi Allah. Hamzahnya itu wasol sehingga membacanya bismillah. Langsung milah. Padahal enten ain. Nek bismine mboten enten kan Allahu. Nggih kan? Nah, yang seperti itu tidak dianggap membuang hurufnya Fatihah karena boleh. Tapi kalau baik dibaca wasol maupun dibaca kotok berhenti, tidak boleh dihilangkan, kok tetap dihilangkan, lah itu melanggar syarat yang ketiga, tidak menjaga huruf-hurufnya Fatihah. Hurufnya Fatihah niku nek di total sedoyo niku ada 156 huruf. Termasuk Maliki Yaumiddinnya dibaca panjang. Nek Maliki Yaumiddin dibaca pendek itu 155. Kan enten qiraah kalih. Nek kita nggih dibaca panjang. Imam Hafiz niku dibaca panjang. Maliki Yaumiddin. Di Quran kita niku dibaca panjang, Quran kita. Quran wong sak donya niki. Tapi ada riwayat yang lain dalam qiraah sab'ah, qiraah yang 7 imam itu, yang sanad pembacaannya itu sampai sambung kepada Rasulullah, niku ada yang dibaca pendek. Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Umpama imam sholat maca ngoten niku boleh, karena itu ada dalam riwayat. Maksudnya boleh niku Fatihah tetap sah, jenengan dadi makmume gak oleh mamang. Kok dibaca pendek berarti menghilangkan alif. Waya Maliki Yaumiddin kok dibaca Maliki Yaumiddin. Niku tidak melanggar wa mura'atu hurufiha, tidak dianggap membuang karena memang ada riwayat yang sah. Ada riwayat yang valid yang sanadnya sampai kepada Rasulullah. Di qiraah sab'ah niku. Di luar qiraah sab'ah niku jenenge qiraah syaddah. Qiraah yang nyeleneh.
Nah, yang seperti itu kalau dibaca di dalam Fatihah tidak sah sholatnya. Iku jenenge mboten muraatu hurufnya, tidak menjaga hurufnya Fatihah. Jadi sekali lagi menjaga huruf itu dua pengertiannya. Membacanya dengan benar, mboten benar niku nggih kok mlebu nang nisore niku pelat wonten niku. Nanti ada syarat yang lain. Termasuk juga yang penting itu adalah tidak sampai menghilangkan satu huruf pun dari Fatihah. Yang keempat, ini juga kadang dianggap hurufnya tak waca, cuma hilang siji tasdid. Yang keempat, wa mura'atu tasdidatiha, lan ngreksa jaga pira-pira tasdide Fatihah. Iyyaka na'budu wa iya itu kan ditasdid kan nonton mocone ditahan. Kalau membacanya iyyaka na'budu wa iyyaka mboten ono tasdid jadi nek maca iyyaka, tapi iya. Nah niku kadang kan lewat gitu nih. Karena menghilangkan tasdid itu sama dengan menghilangkan satu huruf. Iyyaka niku asline hamzah di kasro, terus ono ya siji disukun i, terus enten ya satu lagi di fathah. I disukun ya, terus enten ya lagi yang kedua di fathah. Iya. Nah niku ngoten. Lah sekarang ya yang disukun itu hilang. Ya yang pertama yang disukun itu dihilangkan menjadi iyyaka. Loh enggak, ono loro. Lah sampean macane iyyaka nggih berarti menghilangkan ya yang sukun. Nah, manten. Berarti kudu ditahan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nggih mboten ketat-ketat nemen maca Fatihah niku, tapi yo gak sembrono nemen. Ketat-ketat nemen niku cara Imam Ghazali nggih makruh. Huruf niku dijogo sampai koyo musabaqah tilawatil Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jine niku gak oleh sampai metu angine. Misalnya nek melok sing ketat ngoten niku lho nggih. Ngoten niku gak sida salat. Oleh kaya ngarepe niku ana juri sing menilai bacaan. Alhamdulillah. Hae niku gak oleh sampai kengorokan sehingga mirip karo kok. Niku mboten sampai kuwetan niku nggih mboten. Akhire nyembah huruf. Cara Imam Ghazali dan Ihya niku akhire nyembah huruf. Sing diilingi niku huruf-huruf Fatihah boten Allah ya. Nggih wis maca sing sekedare pokok boten sampai ngerusak, boten sampai ngilangi, boten sampai ganti. Nah niku wonten. Selebihnya kita fokuskan perhatian khusyuk takdim kita kepada Allah yang kita sembah di dalam sholat, itu yang paling penting. Niki kan sekedar lahiriah cara jadi imam, terutama niku lho nggih. Cek gak darai makmum niku was-was. Sebab makmum niku macam-macam, ono sing ngerti, ono sing gak ngerti. Enten sing bacaane niku biasa, enten sing juri MTQ, ngoten jenengan ketepaan duwe makmum juri MTQ, wah wis salah tok jenengan dadi imam niku. Nggih. Kula nate nerangno ngenten iki gak trimo. Pun wonten sembrono darai imam-imam niku. Lho, nggih memang gawe ilmu koyok lho Safinah niki, tapi nggih cukup syarat yang 10 niki. Ten mriki mboten bahas sampai makhorijul huruf yang tepat niku mboten. Sebab niku sulit. Engko salate wong-wong iku akeh sing gak sah. Nek melok aturan sing koyok pembelajaran ilmu tajwid yang bener-bener bagus, niku salate wong-wong akeh sing gak sah mangke. Nggih, imam niku gak sah. Lho, kok ngarani gak sah? Kurang bagus, tapi salate sah.
kurang sempurna tapi salate sah. Niku kudu ana kriteria ngoten, bukan berarti terus bacaannya nggak bagus, Fatihah mboten sah. Fatihah tidak sah itu manakala merusak. Merusak itu contohnya satu tadi sudah disebutkan, tidak tertib, merusak nih. Yang kedua mualah, karena berhenti lama niku dianggap sudah tidak melanjutkan bacaan Fatihah, maka harus mualah. Yang ketiga menjaga hurufnya, karena kalau hurufnya dihilangkan berarti tidak jangkep, bukan komplit Fatihah itu, hurufnya hilang ya. Bukan bismillah tapi ismillah. Bismillahirrahmanirrahim ba'ilang. Nah ngenten iki yo gak diarani maca bismillah, boten diarani maca Fatihah. Boten salat. Wong ba'ilang niku yo gak diarani bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah macane niku ismillah. Iku contoh sing boten muraatu hurufiyah. Jadi sing dimaksud muraatu hurufiyah itu dominan yang di situ. Mulane mangke enten pelat tersendiri. Termasuk menghilangkan tasdid niku nggih, menghilangkan satu huruf Fatihah niku merusak. Kalau tidak merusak niku mboten napa membatalkan Fatihah. Niku penting, mboten kudu sempurna mboten. Nggih. Mboten gak ana wong sah salate sempurna kecuali guru-guru qiraah ngoten niku ya. Yang kelima wa alla yaskuta. Soalnya kadang saya ngaji niku nggih ngoten niku guru qiraah. Nggih, guru tajwid. Dadi nek ana sing ngulangi model kaya ngenten iki koyo gak bener. Padahal iki mboten dalam rangka membaca supaya betul-betul sempurna, bukan kesempurnaan yang dalam bacaan Fatihah ini. Nek salate kita iso sempurna. Tetapi bagaimana Fatihah itu tidak sampai rusak. Niku kategori ndak sah niku kalau rusak. Bukan tidak sempurna. Ya kedukuran kriterianya. Yang kelima wa alla yaskuta lan yento ora saktah, ora meneng sapa wong saktah, saktatan kelawan meneng tawilatan kang suwe iso nahan nafas. Iki nek gawe definisi qiraah iki, saktah itu berhenti tanpa mengambil nafas. Contohnya nek Al-Qur'an sing saktah bacaan Imam Hafiz niku kalla bal rona bal niku berhenti. Nek mboten berhenti idgham niku lam sukun bertemu roh niku idgham mutaqaribain. Sami kali waqur rabbi waqur rabbi adkhilni waqur rabbi. Tapi karena ada sakta kalla bal rona, nek mboten sakta barona dadi barona. Namanya idgham mutaqariban. Makhraj huruf lam dengan roh niku dekat. Mulane idgham bilahuna niku nggih huruf loro niku lam dan roh karena itu dekat. Lam dan roh niku dekat. Hurufnya beda tapi tempat keluarnya huruf itu dekat. Lah dibaca sakta bal rona di Fatihah itu kalau saktanya lama suwe niku terus mandek suwe walaupun gak ambil nafas suwe Inas siratal mustaqim. Mangken niku nggih gak oleh. Nggih. Niku berarti koyok maca dua kalimat. Nggih, seperti membaca dua kalimat. Inas siratal mustaqim. Niku suwe. Sakta niku sak monten niku suwe. Niku ukuran wakaf walaupun tidak mengambil nafas. Lu aku gak niat medhot, aku gak mengambil nafas. Nek mengambil nafas wakaf itu medhot.
maka berhentinya kudu sing gak ngerusak Fatihah. Sekali lagi, berhentinya harus yang tidak merusak Fatihah kalau wakaf. Kalau wakaf berhentinya harus yang tidak merusak Fatihah. Dan berhenti namanya napa siratal ladzina an'amta 'alaihim niku mboten ngerusak makna jenengan tingali, mboten ngerusak makna. Sehingga ndak sampai batal salat dan mriku berhenti di situ ndak batal. Niku kudu jelas niku. Kata sing mboten paham sing ndadekno Fatihah gak sah niku dikira sing gak sempurna tok, mboten sing ngerusak. Niku kata kuncinya dan yang merusak Fatihah. Sehingga dianggap tidak membaca Fatihah kalau Fatihah yang rusak. Dene Fatihah yang kurang sempurna, itu tidak masalah. Maksudnya tidak masalah itu sholatnya tetap sah. Nanti dia. Walaupun kok dipersoalno kali ahli qiraah mesti dibahas. Tapi itu tidak sampai membatalkan Fatihah. Anu roh itu sajane tarkib, lha kok itu diwaca tafkhim. Wah niku rumit. Nggih. Roh niku nggih ana ilmune dhewe, ana roh niku dibaca tarkik tipis, ana roh dibaca tafkhim tebal. Niku nek melok tajwid keliru iku roh dibaca tarkik. Kudune tafkhim. Wonten niku nggih rumit. Gak sak kabeh salate wong-wong niki. Padahal membaca tarkik atau tafkhim itu ndak sampai merusak bacaan. Yo gak sempurna kaya namane ilmu tajwid wonten mawon. Paham nggih? Niku kudu ngerti teng mriku nek boten kok gampang nyalano salate wong padahal ndak masalah. Ya kurang sempurna wonten bener bacane, tapi ndak masalah. Terkait salatnya niku tetap sah. Makmum melok niku tetap sah. Jangan kategori tajwid dibawa ke dalam kategori fikih. Niku beda. Nggih. Kategori tajwid dibawa ke dalam kategori fikih. 10 syarat niki kategori fikih. Nek dilebokno kategori fikih, wes syarat-syarat. Nggih. Mboten iso dihitung, setiap huruf itu ada sifatnya sendiri-sendiri, cara membacanya yang pas. Wis yakin mboten lulus. Mulane ceritane kiai-kiai biyen niku aku maca Fatihah itu 3 bulan gak pindah-pindah. Kiai biyen soalnya targetnya itu tajwid. Nggih, targetnya itu tajwid. Kalau targetnya itu sekedar sholatnya sah, ya gak perlu sedina sewengi juga. Diulang beberapa kali pun wis apa-apa wis sholat Fatihah itu wis pas. Maksudnya pas niku wis sah sholatnya. Loh aku biyen niku 3 bulan gak pindah-pindah karo Yai Fatihah. Lah niku tajwid. Kula nggih ngalami ngoten niku. Nggih. Tapi ini fikih, harus tahu mana wilayah tajwid, mana wilayah fikih. Wilayah fikih niku sah tidak sah, merusak tidak merusak. Wonten boten perkara sempurna. Sampun. Yang kelima niku tidak boleh berhenti dengan saktah. Berhenti bukan wakaf. Berhenti niku ada 2. Ada berhenti wakaf, ada berhenti saktah. Nek wakaf niku ambil nafas. Berhenti terus ambil nafas niku wakaf. Tapi kalau berhenti tanpa ambil nafas niku saktah. Meskipun berhenti tanpa ambil nafas tapi lama niku dianggap memutus kaya niku wau. Ihdinas siratal mustaqim. Ya wis moco dikira 2 kalimat niku lama atau berhenti sebentar. Tapi nduk atine langsung medhot. Wis gak terusno wis Fatihah. Padahal saya dilem niku. Ihdinas tapi begitu langsung nduk atine muncul gak terusno Fatihah. Pedhot berarti wong ana niat gak terusno Fatihah. Iki maksudnya wala qasirotan yaqsidu biha qat al-qiraati. Lan ora saktah kang pendek kang sengaja kelawan saktah pendek niku wau maneng mandeg diluk niku wau sengaja niat qat al-qiraati ing medhot bacaan Fatihah. Wis gak terusno cara
cara di ejawan tahkan ngoten yaksidu biha al-qira'an itu segadak terus padahal sajane pendek dinas sirat dinas niku aslinya pendek niku antara karo din itu ya set ngonten mawon munggah terus mudhun tapi waktu munggah atine langsung gadak terus napa lah kok tetep diterusno wis kadung niat qot al-qiraah terus diterusno mboten sah kudu baleni teko bismillah nggih mboten baleni salat mboten cukup baleni Fatihahnya niku dimulai dari bismillahirrahmanirrahim lagi. Iku maknane ngoten ya. Iku maknane ngoten. Itu yang kelima. Loh, yang kelima. Oh, yang keenam sing wala qasirotan iki diitung 6. Nggih. Wala qasirotan yaksidu biha al-qira'an iki diitung 6. Dadose mangke 10. Kalau baleni yang kelima tidak diam yang lama di tengah-tengah bacaan ya. Itu yang kelima. Sehingga mengesankan dua kata, padahal itu satu kata. Atau diam yang sebentar tapi dengan niat. Oh, mboten atau nih. Yang keenam, diam yang sebentar, tidak boleh diam yang sebentar yang dengan niat memutus bacaan Fatihah. Itu yang keenam. Yang ketujuh, wa qira'atu kulli ayatiha, syaratnya harus ngilangi sak huruf mawon gak oleh napa malih ngilangi ayat. Wa niki madzhab Syafi'i. Perlu disebutkan yang seperti ini karena dalam pandangan madzhab Syafi'i basmalah itu adalah bagian dari surat Al-Fatihah. Meskipun dalam madzhab Maliki kadek bismillah. Dalam madzhab Maliki benar bismillah dan termasuk Fatihah. Bahkan sebagian ulamanya niku makruh malah. Salat mungkin salat maca bismillah waktu Fatihah niku makruh. Sebagian madzhab Maliki malah diarani makruh. Sing apik niku gak maca bismillah. Tapi madzhab Syafi'i wajib maca bismillah niku. Menghilangkan bismillah basmalah niku berarti Fatihahnya menghilangkan satu ayat. Ini syarat yang ke-7. Wa qira'atu kulli ayatiha lan maca ing saben-saben pira-pira ayate Fatihah. Ndak boleh ada yang dihilangkan. Wa minha niki mulane diterusno yang ke-7 ini. Niki masih yang ke-7. Wa min halan iku setengah saking ayatiha al basmalatu utawi basmalah bismillahirrahmanirrahim. Itu termasuk. Bagaimana kita mensikapi? Lah kita niki ulamane Indonesia niki wis madzhab Syafi'i kan zaman Wali Songo niki madzhab Syafi'i. Sehingga tata cara ibadah kita wis ngenten iki, mulane nek ana sing anyar-anyar niku nggih aneh. Karena kita itu dari dulu itu sudah terdidik masyarakat kita itu dalam iklim madzhab Syafi'i. Indonesia ini luar itu terkenal madzhab Syafi'i. Sehingga kalau ada tata cara peribadatan, meskipun tidak langsung divonis salah, tapi berbeda dengan kebiasaan madzhab Syafi'i, itu pasti menimbulkan gejolak di masyarakat itu. Kok siji? Karena sudah terbiasa dengan tata cara madzhab Syafi'i dari dahulu nih. Lah bagaimana kita mensikapi ketika sholat contohnya nang Masjidil Haram nanti iki lho. Niku kan mboten maca bismillah walaupun terlepas niku mboten madzhab Maliki juga nggih. Sebab tidak hanya madzhab Maliki yang punya pandangan seperti itu. Itu bagaimana? Karena sudah seperti itu, kita niki terus dikongkon doatine niku duwe keyakinan nek imam niki sakjane maca bismillah tapi liru. Sehingga kita tidak mendengar
Niku harus ada di dalam benak kita ketika kita mendengar seorang imam membaca Fatihah tanpa bismillahirrahmanirrahim. Jenengan gak oleh doa ini terus, loh imam itu gak maca bismillah, lah gak sah Fatihah. Berarti sholatnya gak sah. Jenengan ini ati konten mufarokoh. Jenengan kudu mufarokoh. Sebab nek jenengan terusno berarti jenengan niku sholat berjamaah dengan imam yang jenengan vonis sholatnya tidak sah. Berarti yang jenengan gak sah juga wong jamaah makmum namun imam sing sholatnya dinyatakan sendiri sebagai tidak sah. Wong di vonis gak sah kok dieloki, yo gak sah. Maka tidak ada pilihan. Jenengan harus di dalam hatinya itu, lu gak moco Fatihah, oh liri, moco tapi liri, aku gak kerungu. Ngoten. Nggih. Sebab beberapa itu ada yang membaca bismillah teng Madinah, teng Masjidil Haram itu termasuk itu sing 4 tahun yang lalu kan sing dicekel Imam Masjidil Haram mulai ngeritik pemerintahan yang sudah mulai berubah ke arah liberal itu. Cekelan itu di sinten itu, Alu Thalib itu, Solih, Syekh Solih Alu Thalib itu, cekel penjara 10 tahun. Niku nek maca sering ono bismillah ini. Jangan tingali dan YouTube niku rekaman beliau nek imam ini. Beberapa kali niku ono bismillah. Padahal Masjidil Haram, Imam Masjidil Haram. Niku enak Indonesia niku wonten iki. Indonesia itu presiden diilok-ilok nopo mawon ya wis. Pokok gak ono sing tersinggung nemen-nemen gitu. Gak dilaporno. Ya aman-aman mawon. Ngomong padahal kula ndelok pidatone niku nggih biasa-biasa saja, mboten ngiritik wonten mawon, mboten mencaci niku mboten. Mari mudhun sholat langsung dikirim mikir, penjara 10 tahun, vonis hakim penjara 10 tahun, 10 tahun, ngeritik 10 tahun. Nikmat kita di Indonesia, termasuk yang anti demokrasi. Demokrasi haram itu nggak menikmati demokrasi di Indonesia nih. Coba namanya negara sing jarine syariat Islam kayak Saudi, demo tak boleh langsung. Nah, yang ke pinten itu, yang ke Bismillah, yang ke-7. Nah, jenengan dari nek dulu di Masjidil Haram itu karena perbedaan mazhab seperti itu lah niku kadang Gusti Allah niku gawe barang sing ketoke gak api itu ternyata api. Gawe barang sing api itu ternyata ya ono gak api. Dulu niku madzhabil arba'ah pengajarannya niku bebas di Masjidil Haram. Jadi pengajian niku iki ngaji fikih Syafi'i, iki ngaji fikih Maliki, iki ngaji fikih Hanafi, iki ngaji sampai kiblate niku kiblate napa? Imam ini pun dewe-dewe. Jenengan ningali foto Ka'bah zaman dahulu. Niku ada mihrab khusus. Niki mihrabnya mazhab Hanafi, jamaah dewe. Niki mihrabnya mazhab Syafi'i, jamaah dewe. Nggih, niki Maliki, niki Hambali niku 4 penjuru ngenten niki. Depan ngenten niki. Silang ngenten niki. Niki Maliki, niki Syafi'i, niki Hanafi, niki Hambali. Dewe-dewe kenapa? Karena banyak di dalam aturan-aturan fikih mazhab itu yang antara satu mazhab dengan mazhab yang lain itu berbenturan. Nggih kaya Fatihah ngoten mawon niku nggih. Iki wajib maca Fatihah, sing iki malah makruh maca Fatihah ya napa mboten niku nemokno. Akhirnya wis gawe jamaah dewe-dewe. Nggih. Dan sholatnya tidak serentak. Boten satu adzan apa serentak boten. Dadi mazhab Syafi'i sik sholat engko kono wis selesai ayo kene mazhab Hanafi ayo kene ngoten iki. Nggih. Ngoten niku kan satu sisi bagus pengembangan
keilmuan dari 4 mazhab itu berkembang pesat di sekeliling Masjidil Haram, tapi di sisi yang lain persatuan umat itu kan gak koyok sama gitu. Dengan satu imam sekali sholat itu sama bagus. Walaupun saya nyekel itu wong Wahabi melarang segala aktivitas yang bersifat mazhab itu dilarang. Nggih. Ya wis pahame Wahabi niki sing ditonjolno, yang lain ndak boleh. Kemarin ini kok bakal lebih leluasa. Nyontoh kaya Uni Emirat Arab, mungkin itu lebih leluasa. Arab Saudi ini bakal semakin lebih leluasa. Boleh ganti rojo malih, diwalekno maneh sakarepe rojo. Itu kaya wonten iku bismillah terkait seperti itu. Niku nek dielmoni dadi kaya wonten Fatihah. Yang ke-8, ke-9 dan ke-10 pertemuan yang akan datang. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Menawi wonten sing ditambahno kalau tak pengumuman sekedhik mumpung eling ngaji yang akan datang ini kula lali tapi mugi-mugi. Jadi pertemuan yang akan datang ini kan tanggal 23 September. Nggih. Nah niku kula tasih ngaji. Tasik ngaji ketemu. Saya berangkat tanggal 24 malam Sabtu. Niku badhe ten Mesir 20 hari. Nah, nanti pertemuan berikutnya itu berarti tanggal 4 setelah 23 itu pertemuan malih sing nggih setelah 23 September. Asline umpama kula mboten nang Mesir. Oke, 4 November. 23 September ya. Itu tanggal 7 Oktober. Tanggal 7 Oktober nggih. Nah, tanggal 7 Oktober niku mangke pilihane kalih jenengan. Kula pun rembukan kalih abahe niki hikam niki. Jadi mangke kula wis nyuwun supaya ndak libur ngaji kula selama 20 hari niku. Kan kula ngaji niku bendino, ya. Maghrib niku sampai Kamis malam Jumat mawon ngaji kula niku. Pada maghrib niku Kamis malam Jumat niku tenggone perumahan Surya Regency Seruni Cedek Karangbong niku. Masjid Baitul Iman tiap Kamis malam Jumat. Saking gak ono dina wonge maksa kepingin ngaji nggih. Kula mantun maghrib gantene Kamis malam Jumat nggih pun mboten napa. Ngaji Kamis malam Jumat niku kula pun rundingan kali abahe hikam iki namine Ustaz Syafi'i. Rumiyin guru kula waktu ngaji kula teng Ngelong niku kula sing alit rumiyin nggih guru kula. Mulangi kula Aqidatul Awam rumiyin. Lah niku kula pun matur nanti beliau bersedia mengganti badali selama kula 20 hari. Nah, terserah jenengan niku nek termasuk diganti napa libur kula kembalikan ten takmir nggih monggo. Di mangke saged konfirmasi malih nek memang tetap ngaji nggih. Mangke berarti mboten libur tanggal 7 niku ya. Cuma digantos sementara sekali niku mawon mangke berikutnya berarti tanggal 21. Nah niku pun kepanggih kula mantuk niku tanggal 15. Tapi yang 23 September libur ya. 23 September tasih ngaji. Tasih ngaji kula yang tanggal 7. Nah niku jenengan pilih libur napa digantos Ustaz Syafi'i niku mangke jenengan kabari kula mangke kula sampeyan jadwal yang jenengan gantosi Ustaz Syafi'i niku niki termasuk niki. Lah yogane kan pun tumut kula ngaji bendina pun semerap wis gak ate goleki. Memang sengaja kula pundhut
abahe itu di samping guru kula rumiyin wis jadi eco anake wis biasa ngerti rutene ngaji, jadwale ngaji dina niki ten pundi, gilirane ten pundi lan nggih kula namung maringi pemberitahuan niku nggih kula pamitane tanggal 23 kemawon yang kebetulan. Nanti kita informasi. Nggih, pokok kula serahaken jenengan. Siap umpama digantosi, siap. Beliau ke alumni pesantren. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi tunja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'a Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa